Oke, kolega sira hotu, hasoru malu fali ho ha'u dala ida tan iha One Timor Channel. Iha vídeo ida-ne'e ha'u hakarak lori tan tutorial badak ohin ne'e kona-ba oinsá mak kria sticker ba ita-nia WhatsApp. Oke, mai ita haree hamutuk. Ha'u uza aplikasi WA Sticker App. Kolega sira ne'ebé seidauk download, bele download iha Google Store. Iha ba Android. Oke, mai iha ne'e ita buka Criador de Stickers. Ha'u uza versaun portugés nian. Iha ne'e iha aplikasi barak loos, ne'ebé kolega sira bele uza. Ne'ebé ha'u uza criador figurinhas para WhatsApp. Atu halo simulasaun de'it. Ha'u download tiha ona, ha'u install tiha ona, ha'u presiza atu install tiha. Oke, foin ida-ne'e ita klik iha novo pacote. Ita sei fó naran ba ita-nia pakote ida-ne'e, no mós autór. Oke, foin ida-ne'e ita klik iha criar. Oke, foin ida-ne'e ita kria ita-nia icon ba ita-nia pakote sticker ne'e. Oke, ita bele hili foto ne'ebé kolega sira hakarak, ita bele hili foto, kualkér foto. Foin ida-ne'e ita kria icon ida ke reprezenta ita-nia pakote. Oke, kolega sira bele edit kualkér foto ne'ebé kolega sira hakarak. Oke, ita mai korta. Foin ida-ne'e ita klik fali atu bele kria ita-nia sticker. No mínimu sticker tolu. Oke, foin ida-ne'e kolega sira bele edit foto ne'ebé kolega sira hakarak. Oke, iha ne'e ha'u uza sticker tolu atu bele kompleta tutorial ida-ne'e. Oke, no mínimu sticker tolu. Oke. Oke. Kolega sira bele haree ne'e. Kualkér foto, kolega sira hakarak. Oke, foin ita klik salvar. Sei iha espasu barak atu bele kria tan sticker, maibé iha ne'e ha'u uza tolu atu bele halo simulasaun. Klik salvar. Oke. Foin ita klik salvar, sei mosu pakote. Foi criado com sucesso. Ita-nia pakote kria susesu. Oke, foin ita menambahkan ba ita-nia WhatsApp. Klik adicionar. Oke, tambahkan ita ba ita-nia WhatsApp. Foin ida-ne'e ita loke ita-nia WhatsApp. Oke. Agora ita bele buka sticker ne'ebé ita kria. No ita bele manda ba ema ne'ebé de'it mak ita hakarak atu manda ba. Oke. Entaun, kolega sira, ida-ne'e mak tutorial badak ida ne'ebé, ida tan ne'ebé mak hakarak halo ba referénsia ba kolega sira. Kolega sira gosta, keta haluha subscribe, atu bele ajuda kanál ida. Oke. Tchau e até mais.